Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, Badan Pangan Dunia, FAO, kasarengin pemerintah Australia ngicénin wantuan majeng pemerintah Indonesia di sajeroning nampénin panglalahan penyakit mulut dan kuku, PMK, ternak sané kauningin nglimbak ring 22 provinsi. Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo wedar ring sesuratan dané ring Jakarta ngudarang, pangrauh Menteri Pertanian, Perikanan, dan Kehutanan Australia antuk mligbagang tur ngwangun prakanti kalih negara inucap, utamannyané ring séktor pertanian. Silih tunggilnyané maosang indik pikobet PMK. Australia pinaka negara sané madué genah sané pinih nampek sareng Indonesia, tur silih tunggil pinaka negara produsén daging sampi pinih ageng ring jagaté, nguratiang becik indik pikobet inucap. Rauh mangkin, FAO sampun ngwantu antuk prakanti internasional, malarapan ngicénin 10.000 dosis vaksin PMK sané kasokong olih pemerintah Australia, nglintangin proyek bersama FAO Australia ASEAN ring sajeroning ngukuhang tur ngraksa kahanan kesehatan hewan ring Asia Tenggara. Parindikan puniki wantah pinaka silih tunggil kloter vaksin kapertama sané rauh ka Indonesia ring sajeroning ngawitin pangupaya vaksinasi nasional ring bulan Juli warsa 2022 sané lintang. FAO taler sampun ngwantu konsultasi sareng sang sané wageg ring internasional, ngawit saking negara sané madué pangeruhan tur kawagedan nampekin PMK. Ring galah ungkuran, FAO taler sampun nedunang tim ahli antuk misi darurat ka makatah provinsi sané keni panglalah PMK antuk ngicénin pangeruhan utsaha nampenin pikobet majeng pemerintah Indonesia. Kawehan tios nincapang malih pamargin vaksinasi taler kaunggahang dados agenda temporer miwah permanen ring sajeroning nampenin panglalah PMK. Asapunika taler, pemerintah taler mangda setata nincapang penampan tur pabersihan kandang nganggé desinfektan antuk nes panglalah PMK. Bali Post nguningayang.